lang nou koz, sa ki fer nou pa kapav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi pou ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Madam, Misie, bienveni dan nou nouvel edision Lir Ekrir Kreol Morisien. Alor, azordi, nou ena dan Latour Koenig, dan Kolez Boujoari, kot nou pe al swiv enn klas an kreol. Donk, nou ena plezir azordi retrouv nou dan klas Miss Cindy François ek so bann zelev, klas kreol Grade 8, ki pou montre nou kouma sa klas la deroule e ki sirtou motivasion bann zelev pou fer lang kreol morisien. Nou al get tousala, a toutswit. Avek son ann. Alor, bann zanfan, ki zot pe remarke dan sa bann mo la? Tre bien. Lontan. Kann. Nou tann son an dan tou. Eski se vre ki nou tann zis son an dan tou? Wi. E alor, nou tann son an avek son ann. Donk, se enn lang ki vreman interes bann zelev. Dabor parski zot santi zot bien alez, vi ki se zot lang maternel, e pou zot se enn plis. Zot pli avantaze, vi ki zot koz sa toulezour, e li pli fasil pou zot pou ekrir avek koz kreol. Mo'nn swazir kreol morisien. E parski size la, li interesan. Mo konpran boukou kiksoz ladan. Li kapav ed nou pou nou koze ek nou kapav ekrir. Dan liniversite osi, mo ti anvi kontigne. Ok. Alor, donk, an, se kan li fini par AN. Ok? Ann, donk nou double konsonn la pou nou kapav gagn sa son ann la. Ok? Donk la, bann zanfan, eski evantielman sakenn pou kapav donn mwa de mo, de a trwa mo dan sak lalis pou gagn son an avek son ann par laswit? Zanfan. Zanfan. Kontan. Kontan. Wi. Pastan. Wi, pastan. Longann. Longann. Nou'nn trouve osi ki ena boukou zanfan bien interese pou swazir le size, parski zot panse ki, e enn fe, ki zot pe fer bien dan sa size la, e sa pe ed zot pou zot gagn zot bann matier a ansegne, anmemtan pou mont zot bann klas. Donk, bann zanfan ki fer kreol morisien, zot vreman alez, zot santi zot vreman alez dan klas la. Se enn gro partisipasion. Zot pou toultan pe donn bann repons. Zot napa ezite vreman pou donn enn repons. Parski vi ki se kreol morisien, donk se zot lang maternel, donk zot pa ezite pou partisipe, pou mem si repons la pa bon. Donk, li pa kouma dan lezot klas kot zot pou santi zot enn tigit konplexe, tansion fer enn ti erer, me la se mwins konpare dan klas kreol morisien. Dan franse, nou ena diferan fason, plizier konbinezon pou ekrir enn mem son. Eski ena kikenn volonter pou lir? Wi, ben, ou kapav lir. Kan mo ti zanfan, mo ti zwe ravann. Gramatin tanto anba pie longann. Bann lezot zanfan ti pe rod sikann. Me aster mo gran, mo kapav defann. Tre bien. Donk, kot nou, nou fer osi lalman, nou fer osi, donk, bann lezot size kouma tamil, hindi, me angle, franse, biensir. Donk la, se lalang maternel. Donk, lalang maternel, li boukou pli efikas, li boukou pli pratik, sirtou kan nou gagn bann zanfan ki zot sitie zot dan le range, nou kapav dir, e odesi de lamwayenn. Donk, se bannla odesi lamwayenn e zot santi zot la et aksepte, et konpri, e ki zot osi zot kapav exprim zot pli fasilman. Donk, pou nou, nou trouve ki sa size la, donk, li pe marse e evantielman, li pou kontigne dan nou program kot nou lekol. Si enn zour mo gagn fraz, mo kapav lir li san okenn led. Led de tir enn T, si zot ekrir zanfan, zot met enn T, mo dir zot met tir T la. Enn de kou, zot panse ki zot bien ekrir, be apre, kan mo dir zot kouma, si zot anvi rode, zot kapav rode, me kan zot rode, zot gagn bon repons. Zot dir mwa seki mo ti dir zot la, li ti bon. Efektivman, li pou enn plis pou zot, parski vi, donk, ki sa size kreol morisien la, zot ena plis fasilite pou ekrir li, vi ki zot koz sa toulezour. Donk, zot kone ki si zot pas dan kreol morisien, se deza enn size ki zot pe pase. E mo trouve ki boukou bann zanfan la, zot motive pou kontigne apre, zot mem demann mwa, "Me miss, eski pou ena sa dan nivo Form 4, Form 5?" Parski zot ti interese pou kontigne sa size la par laswit. An kreol, nou dir zanfan, e franse, kouma nou dir? Enfant. Enfant. Adolesan, li pe sonn parey, me selman li ekrir enn lot kalite. Nou ena brigan, se lemo ki zot ti donn mwa taler la. Donk, brigan, me nou remarke ke an franse, brigand, li ekrir BRIGAND. Ok? Malerezman, e donk, franse, se malheureusement, gagnan, kreol, enn gran gagnan, franse, gagnant, nou ekrir li GAGANT. Ok. Li enn langaz ki et konpri par tou dimoun, tou Morisien. Donk, seki fe, se pou sela, pou nou, nou pou kontign met lanfaz, nou pou kontign motiv zanfan osi, e pou kontign, sirtou dan lekreol morisien, parski se vre, kan nou pe fer sa langaz la, nou santi nou, nou tou enn vre Morisien. Nou pa bizin zis atann lindepandans pou soz, me parl enn langaz ki tou dimoun konpran, malgre nou diferan kiltir, malgre nou diferan relizion, me li kanmem, li enn langaz inifikater pou bann dimoun dan Moris. Donk, pou mwa, lekreol morisien bizin kontign existe e nou kontign ansegn li dan bann lekol. Sa se bien etonan parfwa, kan nou dir, kan mo demann zot, zot dir mwa, dan nivo primer, zot pa finn fer kreol morisien, me segonder, zot pe fer kreol morisien, e sa bann zelev la, zot fer extra bien. Me, kouma dir, si zot trouve ki ena size zot pa pe reisi, kan zot dan kreol morisien, zot pe kapav reisi, sa pe donn zot enn ti kouraz, enn tipe plis motivasion pou al ver bann lezot size. Petet ki avan, zot pa ti pe tro pase, me kan zot trouv zot pe koumans gagn bann bon pwin dan kreol morisien, sa motiv zot pou al ver lezot langaz osi. Lindsay, ki laz to ena? 13 an. 13 an. Premie fwa to fer kreol, Lindsay? Non. To ti deza fer avan? Wi. Kot sa? Dan primer. Alor, kouma sa finn pase? Rakont inpe. Ti fasil. Li kapav ed mwa pli tar. Ok. Kan to dir ed twa la, ki to pe anvi dir par la? Pou rod enn travay. Pou ranpli enn form. Be, premie fwa mo ti rant lekol isi, bann la ti dir mwa ki lang mo pou fer, ant kreol, tamil, tousala. Be, mwa, pou mwa, mo'nn swazir kreol pou mo kapav exprim mo santiman ki mo kas mo timidite, mo met li apar. Alor, Ketisha, premie fwa to fer kreol morisien? Non. Kot to ti pe fer kreol morisien? Dan primer. Ok. E li, kan to vinn dan segonder, to vinn swazir kreol morisien. E la, to pe al, lane prosenn, to pe al dan legzame nasional. Wi. Kouma sa lang kreol morisien la pou ed twa? Pou fer mwa konn lir pli bien ek ekrir. Lalang kreol ena so vokabiler ek so gramer, ek kouma lezot lang. Kifer nou osi nou pa kapav konn exprim nou ek ekrir dan nou lang? Be, li ed mwa pou pas mo legzame nasional, koumsa mo kapav al dan Form 4. Mem si mo pase dan lot size osi, mo gagn, kouma mo lavenir li dan kreol, parski depi tipti mo'nn koumans fer kreol, e mo ti a kontan al delavan dan kreol. Kan to dir mwa al delavan la, setadir li pou kwa? Mwa, mo ti anvi kontign mo size depi ziska mo fini lekol. Be, mo'nn explik zot ke, be, mintnan, ena bann kour pe done liniversite lor kreol morisien. Li nepli kouma lontan, kouma dimoun dir, napa ti ena so linportans. Me la, kreol morisien pe fer parti vreman kirsis skoler dan lekol. Donk, se premie batch ki pou al konpoz lexame nasional. Se vre ke zot pa tro kone vreman kouma sa pou pase, me nou pe esey ankadre zot pou montre enn ti kou. Me vwala, kouma evantielman papie la pou ete. E mo ankouraz zot ki, si zot pas ladan, nou pa kone a lavenir pou ena lot debouse par rapor a kreol morisien, e zot pou lenn de bann premie zanfan pou partisip ladan. Dernie fwa, mo'nn fer enn klas, e la, Miss Angle ki'nn vinn zis apre, li dir li gagn koumsi enn lide, kouma li kapav fer sa klas la, servi sa kreol morisien la, parski zot inn konpran kiksoz dan kreol morisien. Donk, li dir mwa ki li pou itiliz sa bann zafer la dan so klas angle par laswit. Ou satisfe? Wi, biensir. Donk, la, mo trouve vreman linportans kreol morisien, linportans sa size ki mo pe montre dan lekol isi la. Mo ti pou dir bann zot paran, ankouraz zot zanfan dan kreol morisien. Napa dir ki se enn lang ki pa pou amenn nou enn plas. La, kreol morisien, li ninport kouma ki lang, donk so vokabiler, so gramer e tousa. Mersi a la MBC ki pe donn nou lokazion promouvwar le KM e anmemtan osi pou koze, pou montre ki kalite lavantaz ena kan pe ansegn le kreol morisien dan lezekol. E dayer, kot nou, avek sa medium ki so langaz lokal, natirel, seki touzour ena avek li depi so nesans ziska aster, bann zelev la, li abord sa bien, epi bann relasion ant zelev e profeser osi ameliore, parski zot pe koz an kelke sort le mem langaz. E kan ena bann zafer pou fer pase, laformasion, lansegnman e latransmision mem de bann konesans, e li pas boukou pli fasil kan nou servi lalang etranzer.